Den e serie di entrevistanan ku nos ta bai tin pa temporada di karnaval ku Gobièrnu di Kòrsou ta pasa spesialmente pa nos pueblo di Kòrsou keda bon informá pa e temporada aki, nos ta bai kòmbersá ku dòkter Wedefort. Dòkter Wedefort su trabou diario ta konsultatiebureau arts pa mucha di sero pa kuater aña. E ta tambe un boluntario di Rode Kruis i e ta un dje dòkternan ku ta yuda Rode Kruis riba e ruta di karnaval. E ta un boluntario médiko di Sitcro Rescue Team di Laman. E ta un medische adviseur di ambulans. Dus un persona hopi konosí den e mundu aki di dòkter riba nos dushi isla Kòrsou. Dòkter, bon bini serka nos. Danki, danki pa bo invitashon. Nos ta bai kombersá ku dòkter durante di e entrevista aki riba nos muchanan den temporada di karnaval. Kon nos ta kuida nos muchanan den temporada di karnaval aki? Kiko ta e tepnan ku dòkter ta duna nos? Ok, si mi kuminsá na kuminsamentu, e muchanan di sero pa kuater aña nos no ta un fanátiko pa hiba nan den karnaval. Dikon? Pasobra e edat ei ta un edat ku e mucha ta sufri mas tantu pa ku su salú. Di promé, tin hopi zonido, ni maske bo usa oordopjes e no ta yuda e yu. E di dos kos ta tin hopi solo, e mucha si bo puta un dak e no ta sufisiente pasobra nos ta keda muchu largu pafó, bo no tin un kama pa e yu rust riba dje, drumi riba dje, e mucha por seka, e por deshidratá ni maske bo usa hopi awa pa dunele pa bebe etcetera, dus e no ta gosa, anto e no por splika bo tampoko Ku e ta bisa bo, mi ta ñe hopi leuk, mi sa kiko kana falta. Dus nos rekomendashon ta eigenlijk laga e muchanan na kas, anto si bo no tin un hende pa wak e muchanan na kas, e ora ei lastimamente bo tin ku hasi sakrifisio pa tres pa kuater aña. Mi no tin mas pregunta. Muchanan di kuater aña pa dies aña. Sí, mi di. Muchanan, hóbennan adulto ku ta bai karnaval. Oke, dòkter a kaba bisa awor ku preferibel pa nos muchanan di sero pa kuater aña no eksponé nan na e sonido ni na e solo fuerte ei. Pero nos muchanan ku a pasa kuater aña. Sinku, seis, dies aña, nan tin ku bai karnaval òf nan ke bai wak karnaval komo hóben, komo mucha. Kiko dòkter por konsehá nos? Ok, si nos papia di e muchanan riba di kuater aña, bo ta haña hopi bia ku bo tin ku wak e e deseo di e yu. Tin hopi mayor no ta laga e yu disidí algu òf papia over di nan opinion. Nan ta obligá e yu di bai karnaval pasobra nan ta hañ'el leuk. Si nan papia ku e yu, muy probablemente e yu ta bisa nan no, por ta ta un ratu e ta wak e, un ratu e ta leuk etcetera. Despues e ta fada e no ta hasi nada mas. Bo ta mira ku e ta bai hang around, para lèn aki, para lèn aya, anto e mayor ta dilanti ta Jump den carnaval sin paga tino kico ta pasando. Kico mester sosode? Mayor si bo no tin otro alternativo anto e yu ke bay cu bo, paga bon tino riba bo yu. Ora bo sali fe cas, si bo sali trempan, wak pa bo bay cu suficiente cuminda, nos a papia den un otro sesion caba over di cuminda, bay cu hopi awa, dicon awa? Pasobra si bo bay cu juice, Bo ta haña mas set, anto e no ta yuda e mucha. Nan no ta, hopi bia e suku ta verzadig nan, nan no ta bai bebe mashá. Limonada ta yen di kleurstof, tin natuurproduct kosnan den dje ku no ta bon, dus nan no ta bon pa e yu usa. E awa ta e úniko kos ku nos por usa den nos solo kayente. Di mes mi no por premirá kon e wer lo ta e momento ei, pero si nos bai dervan uit manera e ta tur aña, ta hopi solo tin, anto e tin su impakto riba e mucha. Dòkter ta konsehá nos pa bisti pañanan, foral e muchanan, di katuna, bai ku un pèchi, un bril di solo, oordopjes. Sí, oordopjesnan sowieso tur mucha mester tin, pasobra hopi bia bo ta mira a lo largo di e ruta tin discjockeynan ta buta speakernan grandi, tin bandanan ta toka, pasobra sea un hende kontraktá nan òf nan ta hasi di nan mes, anto e muchanan tambe ta pasa banda di e zonidonan ei. Oordopjesnan, tur botika en principe ta bende botika, anto Quota Club ta parti oordopjesnan, anto si bo no sa, bo por semper acudi na un di e instancianan puntra unda tin oordopjesnan ainda pa bo usa pa bo bay e dianan cu nan. Anto e no ta e bedoeling pa bo cumpra nan laga nan na cas tampoco. Bo mester sali cune. Dus bo tin cu traha locual mi ta yama eigenlijk hopi grupo ta hacié tambe di mucha, bo tin cu traha manera un draaiboek. Bo tin cu prepara pa bo sali. Un anochi prome bo ta traha un checklist, anto bo ta bisa ok, mi mester tin e oordopjesnan, mi mester tin suficiente awa, mi mester tin cuminda cu no ta daña lie, mi mester tin zonnecrème cu ta sumamente importante, anto minimaal factor 25. E factornan cu ta mas halto bo por usa nan, pero nan no ta 100% proba cu nan ta yuda. Factor 25 ta suficiente. Hunta e mucha, bo tin cu skibi riba papel, mi tin cu hunta e muchanan prome cu mi sali fe cas pasobra bo por lubidele. Ora bo sali fe cas tambe, wak pa na cas nan a come prome. Pasobra bo no sa si bo tin suficiente tempo pa bo prepara cuminda, pa bo saca cuminda, si e muchanan ta bay cana rond, muchanan di 11, 12 aña, hopi bia ta bay cana rond, etcetera. Bo no sa si bo por alcansa nan, si bo bay husga cu bo tin cu cumpra cuminda riba caya di prome ta costa bo 100, anto e di dos costa, hopi bia bo no sa precies kico bo ta cumpra riba caya. Di cas bo sa sigur kico bo bay cune. Kico mas bo mester tin? Bo mester tin un sombré of un pechi y bo mester tin paña na bo curpa, suficiente paña, pasobra no solamente e ta bay pa e exponisacion di bo curpa, cu bo mester respeta bo curpa, vooral si ca hende muhe, pero e ta bay tambe cu bo ta proteha bo curpa pa e verdamping di e awa. Nos curpa ta usa e organo di mas grandi cu ta bo cuero pa deshaci di awa ora ta haci hopi calor. Anto e ta un proceso pa fria e curpa. Seca muchanan bo ta haya cu e verhouding di e cabes cu e curpa, e cabes ta hopi grandi. Dus e cabes ta un di e areanan cu ta deshaci di hopi awa. P'esey bo tin cu bebe hopi awa. Awo bo por usa un sombré, pero e no ta suficiente. Dus bo tin cu let op riba tur esakinan pa bo no haña bo despues ta lastima cu e mucha a kima, el a bira malo, haña habrimento di barica, etcetera, etcetera. Ok, dokter, nos ta papiando di e muchanan cu ta para canto di camina, pero e grupo cu e marcha hubenil, e marcha di tiener, dokter tin algun tip pa e gruponan aki tambe? Si, di prome, si, sowieso mi sa cu e leidstersnan cu ta begeleid e gruponan den e zowel e tienerparade cu e carnaval di mucha ta sòru pa tur e requisitonan. Nan ta sòru pa nan tin oordopjes, nan ta sòru pa e muchanan no cana mucho cerca di e speakernan, nos ta controla e decibelnan, pero nan ta buta cabuyanan tambe pa e muchanan no yega mucho cerca di e speakernan. Nan ta sòru tambe pa suficiente cuminda, cumindanan cu no ta daña facil, anto nan ta sòru pa e muchanan tin suficiente awa. Hopi bia tambe, locual ta depende di nan budget tambe, mi ta mira cu nan ta sòru pa tin un auto cu air conditioning pa ora e muchanan bira malo, nan por hinca nan den e auto. Anto si acaso toch un cos mester sucede, bo tin semper Rode Kruis ta cana na banda of si e ta bay asina leu cu ambulance dienst por yuda den e caso ey. Pero en principe e ta e leidstersnan ta prepara nan mes bon. Ok, dokter, unda mi por haya mas informacion over di mucha y carnaval? E afdeling di Ministerio GMN, cu ta Gezondheid, Milieu en Natuur, cu tin boy di dje onder andere G en GZ. Nos ta cay bou di G en GZ, anto dus parti tambe di GMN. Nos ta adkeri tur e parti di e muchanan, dus foyetonan ta verkrijgbaar in principe seca nos, anto si no seca e otro instancianan cu ta cay bou GMN tambe. Dr. Wedervoort, kico ta e consecuencia na momento cu un mucha of un hoben expone su mes mucho tempo na musica halto? Ok, loke ta pasa ta cu nos orea ta loke nos ta yama un zintuig, cu ta un receptor di bo sesunan. Pasobra ta eigenlijk bo sesunan ta regula tur cos den bo curpa. Mi no sa si tur hende wak Tumba Festival, pero si mi no ta erra ta Rene Lijfrock a canta over di e cantica di mente. Wel, e mente ta regla tur cos. Anto e tin cierto Mi tin e tentakels nan pa e registrá sierto kosnan. Den bo orea bo tin te paden un trommelvlies ku ta move buta un par di beentjesnan chikitu, nos ta yama nan hamer, aambeeld en stijgbeugel, move. E wesunan aki ta transmití e trillingnan riba un loke nos ta yama un slakkenhuis. Den e slakkenhuis tin kabeinan, anto tin un gel ta kore riba nan, anto e kabeinan ei ta raak beschadigd si bo eksponé bo oreanan muchu largu na zonido duru. Un bon ehèmpel ta ku despues ku bo a tende e zonido asina duru, ora bo yega kas bo ta mira ku bo orea òf bo ta tende ku bo oreanan ta fluit. Fe e momento ku bo oreanan ta fluit, e ta malu kaba. Pasobra e ta nifiká ku bo tin sierto daño kaba, anto hopi bia si bo bai wak kon largu e ta dura pa bo oreanan rekuperá e e e manera ku nan ta funshoná normal, e ta dura hopi bia mas ku 24 ora ku bo ta tende normal atrobe si bo no usa oordopjes. Anto si mi bin bèk riba e oordopjesnan, tin diferente tipo di oordopjes, pero esun mas komun ta esunnan di e sponsnan. Hopi hende no sa kon bo tin ku usa nan. E bedoeling di e spons ta ku bo ta lor'é fini fini, hink'é mas leu ku ta posibel den e orea, anto ora e habri bèk, e ta ekspandé anto e ta blòkia e gehoorgang, ku e zonido no por drenta bèk den dje. Esei ta e bedoeling. Dus si bo no hasi esei bon, bo ta haña ku e e e oorsponsjes, mi ta namba oordopjesnan ta kai afó. Pasobra esei tambe hopi bia mi ta mira ku e muchanan ta kai afó, anto e leidstersnan no a paga tino ku e mucha no tin e dòpi mas aden. Pasobra e no tabata bon hinká. Tin diferente size di oordopjes? Tin diferente, pasobra tin un par ku mi a mira na botikanan ku ta konsistí di un gel òf un zeta. Kon efektief eseinan sa, mi no por bisa bo. Ta tèst mester tèst nan, pero esun mas komun ta e sponsnan ku nan ta usa, si. Si mi tin mag di elaborá riba un otro parti, naturalmente ora bo ta riba kaya ta atkerí e parti di higiena. Kon nos ta bai om ku higiena? No tin ègt un tualèt ku ta di kas, ta openbare tualètenan ta. Tur hende ta hasi uso di openbare tualèt. E no ta nifiká ku si un si tin un openbare tualèt ku bo tin ku no komportá bo ku bo ta bisa no mi ta hasié unda ku ta, no. E tualètnan t'ei pa un motibu. Nan ta e motibu ta pa bo tende e ambiente, e kaminda nan ta etcetera, e kaya pa bo tene limpi. Di mes ora bo bai e tualèt ei, tur hende ta mishi ku e man di porta di e tualètnan. Mi ta rekomendá tur hende, awendia nan ta bende e pòchinan sowel na supermerkado den e parti di loke nos yama drogisterij òf botikanan, nan ta bende hand sanitizers. Nan ta bende bòter chikitu, bòter grandi. Bai ku un hand sanitizer pasobra e ta yuda bo masha bon mes. Anto seka e babynan bo por usa baby wipes i bo por usa e sanitizernan. Si bo usa un hand sanitizer ku tin mas ku 70% alkohòl den dje, bo ta ok. Pero huzele promé ku bo kome, despues ku bo a sali for tualèt, etcetera. Mi tin sigur ku e tepnan aki tambe, esaki ta ta nèt e parti pa nos muchanan. Nos muchanan tambe, karnaval ta di grandi i chikiti, nos muchanan tambe ta di suma importansia pa nos tene kuenta kuné ku e diferente tepnan aki ku dòkter Wedervoort ta duna, spesialmente pa nos muchanan, foral oordopjes i hand sanitizernan na momento ku nos ta bai tualèt. Tepnan balioso pa nos muchanan durante temporada di karnaval. Dòkter Wedervoort, Den temporada di karnaval, seksualidat, alkohòl, tur esakinan ta forma parti di dje, foral durante di e parada di tiner ku nos marcha grandi. Dòkter tin, kiko dòkter por bisa nos di esaki? Dòkter tin algun tep? Ok, si mi tin ku amplia riba esei, di mes, en bèrdat temporada di karnaval tin hopi usamentu di alkohòl. E no ta bai direktamente pa si bo tin relashon ku un hende si òf no, pero alkohòl tin su konsekuensianan. Mi ta bisa semper si bo ke fiesta, no tin nada kontra di esei, pero bo mester ta konsiente kiko bo ta hasi, anto bo mester ta konsiente tambe kiko e konsekuensianan ta ku si bo sali na estado pasobra bo a sali imprepará pa e festividatnan ku nan tin. Si bo usa hopi alkohòl, bo ta pèrdè tino di lokual ku bo ta hasiendo. Al parti di ku bo ta bira Masha malu mes di e alkohòl, anto ku bo por keda ku un kater un par di dia, tambe ta asina ku bo no sa mas kiko bo ta hasi. Anto einan ta yega e punto ku hendenan por abusá di bo si bo ta frágil pa esei. Anto yora mi ta bisa si un kos sosodé, sea no usa alkohòl òf sali prepará ku bo antikonseptivonan. Dòkter Wedervoort, aparte di embaraso no deseá, malesanan transmití seksualmente tambe ta kore un riesgo hopi grandi bou di e temporada aki. Sí, esei ta sigur. Tin hopi tipo di malesa ku bo por haña. Te ainda esunnan ku ta mas desastroso ta e viro di HIV ku ta okashoná aids. Esei ta esun ku hamas bo ta deshasí di dje. Tin otro malesanan venériko ku ta sífilis ta unu, bo tin e herpes ta un malesa, bo tin e malesanan ku nos ta yama wratten, fretnan ku ta bira sumamente grandi. Mi ta kere si hende nunka no a wak potretnan di dje, nan lo spanta i nan lubida mes di hasi relashon. Pero e tipo di malesanan aki ta malesanan ku bo por wòrdu kontagiá kuné. Televidente, mi tin sigur ku e tepnan aki ku dòkter Wedervoort a kaba di duna wòrdu riba e parti aki seksualmente tambe ku ta bini hopi dilanti den nos temporada di karnaval. Mi tin sigur ku bo a tuma nan hopi na kuenta pa nos por tin un karnaval salú, un karnaval kaminda nos tur ta gosa di dje, un karnaval kaminda nos ta kuida nos mes, grandi i chikí.